Okay, guys. Wow. Monday, I no see you. Tuesday, I wasn't here. Oh, God. I have missed you guys like kí ló dé. Omola, I have to say thank you. Omola held the show, so I was told. He held the show, held my viewers spellbound. He said, "You people are not going anywhere." You know, Omola, thank you so, so much. I really do appreciate you guys. I am back. I just had to quickly do some things wey need my attention seriously, you know. And I know say Omola have got it covered, so why not? But thank you guys. I am back. Like I never went anywhere. My name na Very Very. Call me Sweet 16. Call me your Sherry Coco. Call me Mommy Yo. Nothing at all do it down. You dey onto the Beat Zone on top your number one family entertainment channel, WAP TV. BJ on the ones and twos. De, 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 de. Black Diamond. I see you guys. It's a full house. Now, una know say if I comot, say me no dey around, I come come back. It's always like a full dose. Like I'm giving you a full dose of medication. Because I be no dey Monday, I be no dey Tuesday. But aside me giving you a full dose, there's something extra today because according to Tafian, I dey hear Tafian, dem dey tell me say e be like say I get guests. And if una know what's up, you know what's up, know what's up. No, if you know what's up, molebi, molebi, you know wetin dey happen. Even say you dey follow us for Instagram, plus including Facebook, plus including Twitter, molebi, you for don know who my guest shim be. Whether it's a she, it's a him, it's a shim, you for don know. But it's not too late because kpakpa, me, I no go kuku mention the guest name, but you can sharply go on our Facebook page right now as e dey hot before e cold. Facebook.com/TheBeatZone, on Twitter @TheBeatZone, on Instagram @WAPTV channel. Because people don see the person wey dey come, they don dey send question. And you know the way the thing dey be, first send, first ask. Anybody wey send question first, I go start with your own. So you wey dey go now, just know say you are going to meet a barrage of questions there already, because people don put questions already. But not to worry, me and the guests we go dey here reach 2 o'clock, so we still get time. So if I dey give me sign say make I go on a break because this my guest, he want to, she want to, shim want to be on the show very, very soon. BJ on the ones and twos. If you're ready, BJ, let's do this. It's Wednesday. It is midweek, and of course, na top hit I go dey play today. All the songs wey dey hot, lowo lowo yi for obodo Naija and obodo yonder. Na I go dey play today. Fresh Diva, happiness. Oh boy. Why for me, Fresh Diva? That's it. As e dey hot, molebi, na I dey bring am come. No be say go come. Let me tell you, Cambia. It is focus era. We are focusing on era. We are on focus. We are on focus. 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 I get Humble Smith here. Humble, greet them. How una dey now? Wetin dey happen? Wetin dey happen? I just dey, you know, like say I no dey, but I dey. Humble Smith, those na one of Africa, Golden Prince of Africa, Mister Focus. Na so. You understand? 2 years ago, na me, I know say I interview Humble Smith last. Other time on the red carpet, you go use front enter, use back comot. Wetin happen? Why this artist dey do like this? I dey come, I dey come, before you know, psh, before you know, they don comot. They just see finish, boom, drop mic. They don go. Why are you like, wait, why are they dey wait till event finish? Who be una? Who be una? You dey ask, you ask una. And now, plenty artists dey like that. Nobody, you are not live for you. Plenty artists, they just sing, drop mic. Why are they dey wait to enjoy the show? To enjoy the show. Yes, now. Ah, maybe we get another thing we gats go do. Go do, ba. Ah, because if like for comedy event or something, I mean, I stay here, small comedy, laugh, before una go, but as una dey drop am, una manager don dey gate already. Na movement. You know as e dey, you know say the artist movement get as e dey be. Na true, you know as e dey perform so, some people don dey wait for you for back. They don gather, dey wait, make him finish and come outside. So you say you go dey calculative o. You understand? Dey package your way. You don, after dey perform finish, na from there you dey enter your car, dey disappear, you know. Na so. Anyway, everybody wey dey house, na Humble Smith be this. I don tell una say I get guests, and if you no dey follow us on Instagram or Facebook, you don lose already, 'cause me dey already put am. I don let una know since tey tey say Humble dey show for studio today. So some people don send questions. No worry, when time reach, I'll start to take the question. But if you never send your own, sharply, don't dull it. Go onto our Facebook page, facebook.com/TheBeatZone, on Twitter @TheBeatZone, on Instagram @WAPTV channel, and we dey focus on focus. the cha-cha song wey Humble Smith just bring come out. But before we focus on Focus, you know, how the journey don be so far? Because I interview you when you just came out, like you resurrected, like Michael Jackson, you know, or who would I call this wrestler wey dey, who be that wrestler? Undertaker. Thank you. You came out from nowhere like Undertaker, wey dey hear bang, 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 you know, during the Osinachi era. Yeah. How e don be since that time? Because you have been hotting since then. I dey tell you, e no easy o. But you understand, we dey try, man. We don do some kind things, you know, people dey see am. Yeah. You know say no be the Humble Smith wey you know as of that time, based on Osinachi, now you know now. Yes. Now na the Humble Smith of based on Focus. Based on Focus. Based on, ah! So now dey focus. Many things don come, many things don happen, many things don go down, many things don come up, you know, we don do many, many things. Humble Smith don travel, go Yankee, you know, go Europe, go UK, come back, you no understand? Up in this short time. I dey tell you, things don happen, you know. Humble Smith don shut down shows, shut down concerts, you know. Shut down everywhere. Everywhere. Everywhere, you understand? Na God. But how far your videos? 'Cause, you know, after that one with Davido, you don bring out a lot of videos where only you dey. But I don notice say aside Davido, Phyno, I never see you feature any other person. No, I don feature Flavour. Flavour, okay. I don feature Harrysong. Harrysong, those guys. Now, why just them? Why just them? Why not? Because me, I know some people wey say they never even, you first dem dey the industry. Maybe they just come out last year. They don do, like, collabo with seven people, if not eight. Why you no dey rush do collabo with people? Why you, na you, you dey promote yourself like that? The one wey I don do, you never do. No, but some people dey feel say collabo dey follow help, you know, for this same matter. No, as artist wey you be so, you need to also dey build your own. Your own self. You understand? Make people know say, make you say you get your own core fans. Okay. If you drop something, they go, "Ah, na dem go must go first, go listen to your song." You understand? So then the collaboration thing na to know say, ah, as you dey the industry, you get people wey dey feel you too. True. And una dey feel una sef. True. Una fit collaborate, do something, drop. Make fans know say una dey go there. Una dey go there. You get? Humble, if person call you say they wan feature you, maybe a 2Face call you, or Terry Apala, or this guy wey dey feel now, Penalty, Small Doctor. Shey you go feature, abi you dey on the, like, me, I know say, like, Kiss no dey feature. Don't feature me, I will not feature you. So if they call you now, say, "Okay, Baba, no vex, Baba, come just come drop, like, two lines for me." Ah, so, you do am? You know, for the fact, if you want to don call my management, the record label wey they sign me put, you know, once you don call them, they don dey satisfied. They say, "Oh yeah, Humble, come on, you go voice for so so song." Okay. Na run I go run go. Okay, but they need to call them first. They need to. But what of our friendship level? So you and person, you and person, una go school together, una sit down for, una write WAEC together. You know the person like that. So the person have to go through. My dear, business dey different from friendship. You no understand? Na where you for dey work, na you for dey chop. Na so, you no lie, you no lie. So you go give respect. You understand? You go respect people wey dey push you, people wey dey spend money on you, you know? So na so e be. I like that you put respect, you put respect. 081 054 34984, 081 731 47589, and na the number be that for you to call if you wan follow Humble Smith talk. You no go dey here all day o, till 2 o'clock. So if you know that your mind dey tell you to call, sharply try call. If you don dey try call, your call no enter, you can like to go on our social media platforms and send your messages. If my hand touch am, me go read am. Just like this one I wan take. So, Maureen Cyril, Humble Smith, in your song, Iyawo Mi Sinachi, my loving daughter Sinachi. So my question is, okay, now that one, now Davido use that line, you know, but now she's asking you, because you say, "My loving daughter Sinachi." My question is, are you married and do you have kids? I love that Osinachi track, and this is Maureen Cyril. I go name my first daughter Sinachi. Na so. My loving mother, Sinachukwu. Promotion letter, Sinachi. Oh. Iyawo mi Sinachi. You know say music, but sometimes if you dey sing am, you dey sing am the way we say, as you drop am, if another person out there dey sing am, e go be like say na him get the song. So imagine say person wey don marry now, get pikin, baby, e go relate to that, yes. Dey sing the song now. You know say e rhyme. Shey you see am? Na so. So as we dey write the song, we dey think like fan. So na so e be. No be say I don marry, I never marry o. And you don't have I no get pikin baby mama? I no get baby mama. Why? Ah. Because me, I hear when they ask you, say, "Humble, why do you think young artists don't used to marry?" You talk say, ah, it's not easy. I watched that interview three times. Wey he say e no easy o. Ah, to marry is not easy something. If you are married, ah, well done o. But why you go say e no easy to marry? Two-Face tell you say e no easy. Peter, Paul, dem tell you say e no easy. E no easy. Two baba. Na make dem dey put baba for him name. Na baba him be. I dey tell you. He na baba true true. E no easy, trust me, because you know say as e dey hot, as e dey hot, wey be say if the whole world dey focus on you. Yes. You get you. Wetin make dem dey focus on your music? Na true. You understand? Imagine say another thing come take your attention. Abeg, no vex. Make I take this call. Hello. Good afternoon. Wetin be your name? Where you dey call us from? My name na Joseph. I dey call you from Gombe. From Gombe. Joseph, how Gombe this afternoon? Joe? Joseph, turn down your TV volume now. How you dey? Okay, abeg go try call back. If you call back, I know say una wan hear una sef as Humble dey follow una talk. Help me turn down your TV volume, or you go leave that place where your TV dey, abeg. 08105434984. So Maureen, Humble say he never marry and he didn't have a child anywhere. I no get pikin. Taibat Tanko, I want to know how he got to feature Davido in Osinachi, being that that time he wasn't so popular. Na God o. You see, I know say e get some people wey dey see, you dey get natural likeness. If you say natural likeness wey Davido like, you follow join. Everything join. Everything join. Me say, I dey tell people say, if God wan bless you, e dey make things easy for you. Things wey go surprise you. You understand? You as a man, you go don dey hustle, dey struggle, dey kill yourself. God go just dey look you. But man go dey say, my pikin dey work. Nothing dey see, I dey see. Then when you wan bless him, go say, oya wait, make I show you my own. You don try. Wait, wait, make I pick this call. Hello. Hello, Sweet 16. Ah ah, Molebi, how are you, eh? Mommy yo. Daddy yo, how far? How today now? Nothing do you. Where you dey call from? Wetin be your name? Emmanuel from Taraba now. Emma, how Taraba this afternoon? Taraba dey fine, but one TB fall my hand yesterday. Wetin dem do you? They no show Julie picture. Yesterday was her birthday. She send everything, but they no show am. Me, I was expecting, hoping. Your baby's picture, ah, no vex, no vex, no vex. Me no vex o. Abeg, no vex. Yesterday na im birthday, abi? Beg, no vex. Thank you so much. Thank you. So, Humble say na God that to you, Tanko Taibat. Na God. Nwankwo, my question is why the musical watch from gospel to worldly? Why the musical? Yes, why you switch from gospel? Yes. I no be gospel musician before. Maybe dem feel say because you shoot Osinachi inside church, you fit know. Because you know the way Nigerians dey interpret it, I don't know. Abeg o, I no be gospel singer. Okay. I be normal. So wetin be your genre of music now? I dey do Afro pop and high life o. Wow, Afro pop. So to you, yeah. Chukwuebuka Everest, he talk say he no switch o. I no switch. There was no time. But just the way Flavour take sing Most High, he can decide to sing his own song too. Na music. But no be say na gospel him dey do. I no be gospel artist. Okay, Temidayo Akinwumi. Mommy Yo, how's your day going? Thank you so much. My Smith question goes to you. How did you compose Osinachi? And tell us more about you. I love all your songs. Wow. Okay, how did I compose Osinachi? Osinachi na when the suffer don hot for me o. People say I don enter Lagos. I don hear when for Lagos, you know. I don even say the time I say, man, e be like say I go leave this music thing. E be like say no be my calling. Because I don dey deceive myself since, you know. So the thing don too much. I don vex, fast, pray, nothing dey happen. I say, for where, wetin dey happen? Na I enter church one day. I no know say my time don dey reach, you know. Na im make me no give up. Imagine say I give up, I for don fail. Yeah. Kai, I think say you no go enter church that day, uncle. I just enter. I dey go church normally, but this particular day, e dey different. You know, I enter church and it's down. I wan complain, give God. I no even cry. No food dey my belle sef. I dey cry join. I never chop. Which energy I wan take pray? So as I dey pray, as I dey pray, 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 I pray, dey cry, nothing. God, abeg, oya, if no be this music, oya, show me say no be music. If na to go back east, ma go back. If na to go dey do boy boy, anything, ma go dey do. Just show me sign, say no be this way. So as I dey pray like that, you know, something just enter my mind, say, my pikin, say make I no dey complain. I'm still young. And where I dey go far. Far. I better pass plenty people. So e better make I use this energy I take dey pray, dey cry. But na that day wey you dey talk, na you hear God voice. I dey tell you. Humble. My, relax, make I finish, make I finish, make I finish. You know say if you really dey pray, Yes. you understand? You get when you go pray finish, some kind good news go enter your brain. You understand? Na God o. Na your mind dey talk to you, Yes, but na God dey talk to you. You understand? So the thing be say, make I use the little one wey I get appreciate God. Na the message be that. Now I no dey surprised say e dey explain this thing well, because I don see video wey you act. Humble, you be act. See that video, eh? E pain me say tomorrow I go play the video. I for play am today wey e dey, so he will see what he looks like. Humble be act. Tomorrow, Molebi, I will bring the video. Unfortunately, I cannot bring that. Hey, I don die. I go play that clip for you. Hey! He was looking hungry. Hey! I don finish. Looking so hungry. Okay, but anyway, Damilola, in what aspect do you want to break Michael Jackson record? You don't dance and he dances. Your kind of music is not his kind. So tell us how you hope to break that record. Na who no know me go say I no dey dance, you know? Okay. Because I dey dance before. Michael Jackson, na wetin I take start o. Oh boy. You understand? Oh Me and my crew dey dance Michael Jackson, dey dance P Square, dey dance all their dance, anything dance. But Humble, so you mean say you be dey dance group before? Yeah, I dey dance. Because me, I know say when we dey see artists, we know say na dey get dance instructor wey go tell na how na take dance. So anybody fit just fake or form that dance. Me, I dey dance before. So now how, like this girl, like Damilola, how you want to break Michael Jackson record? Na my dream. Okay. My dream na say I wan reach that level. But you know say you get where Michael Jackson reach, start to dey frustrate am. You no go frustrate me, no worry. Okay. You no go frustrate me. God dey my back. You understand? When I small, I dey always dey watch him video and I dey trip with the things wey I dey see. If him dey stage, e be like say na God dey stage. You understand? And the level wey him dey that time, yeah, I no sure say you don get any artist for the world wey don big pass Michael Jackson. Till now, ba. Abi? That's true. So na just na my dream. Okay. Na my dream. So wetin I dey dream to, where I dey dream to go, where I dey dream to, you know, is far. Hello. Na my thing be that. Good afternoon. Hello. Afternoon. Wetin be your name? Abi, where you dey call us from? My name is Austin. I'm calling you from Benue State. Austin, good afternoon. How Benue today now? I'm fine. Okay, so I get Humble here. You wan ask am question? I just wan tell am, make e just play me only Shinachi. Any wetin? Hello? You wan tell Humble Smith wetin? Na Humble Smith dey here o. Make e play me Shinachi. Okay, say you want make I play am Osinachi. Make I play you Osinachi. Okay, okay. Now that one go dey now. Nothing do you, Nothing do you. Thank you, eh. Hey, Oshe. Okay, now I'm going to Humble. I want to ask you a question. Okay. And you are likely to see this online. Humble, so if you and Peter Okoye stand to dance, who you think say go beat? Because you say you dey dance, now I don believe say you sabi dance. If dem put you, put Peter. You know say Peter sef dey dance. Peter sef like Michael Jackson. No, but Peter sef like Michael Jackson. E dey talk am. Because Peter dey dance. Me, when I dance last, e don tey. That time I dey come up, we dey learn from the bosses. Yeah. We dey learn from P Square and Michael Jackson. And Michael Jackson. And if we go show, na their dance we dey dance. You understand? Okay. So na the thing be that. All right. All right. Frank Leon, Mommy Yo. I want to speak with Osinachi. Hey, my oga, no vex. Wetin be your name? My name is Obinna. I'm calling from Nasarawa State. Obinna, you follow your brother talk now. How far na? Fine o. Wetin dey happen? How e dey be for Nasarawa? Fine, fine o. Nasarawa today, we just bow, we just Una dey focus for that side. Na so. We dey focus. Ah. Everything is na Don't burst my bubble now. Abi? I wan ask you, I wan ask you, why you say Osinachi wey you just no move like You say? I say, why be say Osinachi, the one wey you just, you know, no move market like that wey you just dey video? E move market o. All of them move market, my brother. The one wey I feature Phyno, the one wey I feature Phyno move market on the own way. Like that wey you just OPO. All of them move market. DJ, can we play the two small small? The one with Phyno and the one with OBO. When we just play small small. Na the one wey dem pass. But which one you like Which one you like pass? Romeo na. Na you like pass. Na im make you think say e blow pass the one dem feature Phyno. But really, the Phyno own blow. E blow. Hey, e blow. Davido heard about e blow. Okay, thank you so much. But you dey get this kind thing. You feel that way? Say one blow pass one. People dey always dey talk na, na normal thing. Okay, you no understand. Say one blow pass one, abi? Tomorrow go always dey better pass today. That's true. Shey you know, na so e be. That's true. Okay. Na so e be. Now make we talk about focus. All right. Humble, why focus? Wetin you dey focus on? Because now I know say if I ask you say wetin be the inspiration, I want to know the inspiration. But are we going on a break before he gives us the? Okay, we have a call. Hello. Oh, I lost that call. Okay. Yeah. Now, why focus? Oh, if not, never focus. Don't focus yet. No be Osho, no be jazz. Agbachine. See, you dey must see the way I take know that song, Humble. Oh, I dey sleep with Osinachi, but you know, after Osinachi, a lot of songs don come out. That, you know, most artists dey always get that song say, no matter how many songs, how many albums you bring, they must talk about that song. Like 2Face and African Queen. Till tomorrow, the person go to say, 2Baba, African Queen. E don bring out Holy Holy o. E don bring out plenty songs, but you know, you still go back. I don't think they get that kind of feeling too. People always talk about that, just like this guy. But right now, breakthrough, na they call am. Breakthrough. That's the word. Thank you so much. Now, focus. Yeah. Why focus? How did you come about focus? Oshe, focus be say, as I come back from my Europe and UK tour, yeah, I don come think back, reason all the songs wey don drop, you know. As I don travel now, new new things don enter my head, true, you know, new experience. So, Ghost Guys do new song, you know. Okay. My boss say I need do something new, something different from what I don dey do before. So to inspire my fans, make fans know say I no dey dull. Yeah. So at least the boy dey learn, e dey develop, you know. So tell producer, oh yeah, oga, something new. Something new. So what's something new? Focus. You know. Humble, shey na you dey write your songs or you dey buy songs? No, na me dey write my songs. Wow. So even this focus, na you write this focus yourself? Na me write am. I just wake up one morning, come hear one beat wey my producer just do. Okay. Mr. Dims, you know, okay, the beat dope. So I say, man, this is quite new, different vibe, you know, new sound. So the thing come begin dey come. Give me langbana. You pack am full body, you know. Okay, okay. You know, come dey think of something. But no vex, I get call. Hello. Hello. Ah, ah, Male, good afternoon o. Good afternoon. You are wasting my credit. You need to transfer down to me. I am sorry. Àwọn ayé ni, people of the world, Male, no vex. All right, I'm watching you. Like, you're looking beautiful. Thank you. I get Humble Smith here. Are you there? I just got the song you just played now. So, can you replay it? And tell that guy that I love him, I love him, I love him, I love him. So tell him he's hearing you. Thank you. All right, I love you so much. Thank you, mommy. God bless you. All right. Wow. Okay. Okay. So now, Humble, shey you dey hear beats before you write your song, or you dey come now? You say as you enter studio, you come hear one song wey one beat wey Dimsy do, you come like am. Shey you dey write your song before you hear the beat, or you like to dey hear beat to ginger you? If any good song come my head, I go write am. If I hear beats wey dey inspiring, wey make sense, I go voice on top am. So e dey come in different ways. Okay. So just like that focus, as the thing come up, begin sing am, enter studio, sing am finish, drop am. Omo, fans dem chop am. Dem chop am. I no lie give you because e enter their body. Yes, yes, yes. I know say once your song don dey dope already, your video has to hot like the song o. You don see the video now? Na for you o. Ah, na for you o. We don play am tire na. You mean now? Yes now. Na too much. Na too much. We don play am last week. We don dey play am. You know, so e make brain. I no lie give una. Now I wan ask one particular question before I go back. Yeah. You know, and just keep it simple. Okay. We don hear about wetin the information minister talk. You be artist. Una dey, now you don do tour. I know say for all this your tour now, you go don tell yourself say, okay, I need to reach here, go shoot one video for here. Now they talk say, well, make we promote our made in Nigeria everything. Make we dey shoot for here. If anybody go there, they're likely to ban or sanction. How you think about that thing? Person wey get money, na him wan control wetin he wan use money do. But we need to promote our Nigeria, promote your country, your street. Abeg, no vex, make I take this call. Okay. Hello. Hello, Vero, Vero. What's up, baby yo? Sweet 16, how are you? Molebi, I'm okay. How you dey now? Wetin be your name? My name is Samuel from Delta State. Wow. From Jigawa. Thank you, Samuel. Okay. I get Humble Smith for here. Humble Smith say dey try for all his songs wey dey do. He dey hear you. Too much, my brother. Okay, thank you, Humble Smith. You go live long. Thank you. You dey there? You don go. Okay, you don go. Thank you. So we dey talk about this one. How you feel? How you feel that this thing go affect you in any way, or you think say we dey promote our Naija? The thing be say, see, anywhere we go for this world, we dey promote Naija. You understand? Whether we shoot video for outside. My sister, as we enter Europe, anywhere, do something wey wow people. Wetin they go dey talk? Who be that? Where him from? Wetin they go talk? You no lie, Naija. Na from Nigeria. You never promote Nigeria. No be the art, the entertainment wey we dey do dey promote the Nigeria. Yes. Many whites wey dey there now go say, man, I go like go that country. Omo, their people, they dey strong. They no dey fear, they no dey shy, they dey entertain people, they make people dey happy. You no lie. They go wan come country wey be say they dey make people dey happy. I lie? But you see, for that your Osinachi, that your Osinachi the remix. They say they like something like that. People should promote our African culture. You can see say you get people wey dey dance, your people dance. They say that kind thing. Give us, use location. We get location for obodo Naija now. Even our village sef, we get location tire. Auntie, it depend on the song and the artist and the plans for the video. You understand? If you get song and your plan for the song na to shoot the video for Nigeria, you shoot am for Nigeria. Na your money. Na you know your plan. Na you know wetin you wan achieve with the video. If you get money and you shoot video, you wan shoot video for abroad, you know wetin you wan use am achieve. You understand? You go abroad, shoot your video, na your money. You no understand? So, and trust me, whether we dey shoot video abroad, we shoot in Nigeria, all of us na Nigerians, and we dey promote Nigerians. We dey open way for international market for them to dey come Nigeria, to see say, to dey invest for Nigeria here. You no understand? You know wetin Nigerian music don do abroad, wey dey make many Americans dey come this side. This side, true. You know But a lot of people don dey feature with people sef. I dey tell you, federal government is supposed to thank us. Anyway. We dey try. We dey try. Wetin, we go go there, dey shoot video, dey use our African things, dey shoot there, dey introduce am. People dey know. Ah, they dey see those are African materials. They see prints. See, this is dope. This is beautiful. Ah, we go like go the country where the thing dey happen so. You no understand? We carry dem come here. You no lie, Humble. Now, abeg, no vex. So anybody dey wey go like one feature, because now from Focus, you know, people dey ask about album, EP, all that. How far? How far? Because e dey hot, Humble, you have to dey hot dey go. You know, no, make I when they play CD, say Humble Smith CD, track 1, track 2, track 3. You know. I dey hot dey go like that too. I dey work on my album, you know. Okay. I dey work on the album, and the album go drop very soon, in few months time, by God's grace, you know. Okay. I don almost finish. Na small thing I remain, but we dey work on am, you know. So, me, my fan, make dem dey focus. Let me give them focus. Exactly. Make dem for fit focus on me. Yes, till it drops. Focus on me. I get songs o. Go focus. Just dey focus. Dey watch my video, you know, dey support, dey come anywhere show we see say me dey come so. Yeah. You know, then as the album drop so, you go fit know say na something big I dey come. E get one event wey WAP TV go support, we cover the event, one of these comedy events, and I like the attire wey you wear. You wear Ankara, black na hood, up and down. You remember? Hey, okay, okay. Whether na your, abi na funny, but when na your, na your, you cover, and I be like, this is the real African man. You, I say, hey, whoa. He promote that na Orlando. I don't know, but yes, I really like. Ma give you example. Imagine say na Yankee, I dress like that, go now, go perform. Shebi you know how many whites like you wey don corona for their attire, abi? Wetin go dey ask people, where that boy from? Yes, which kind of club is that? Nigeria. Na Nigeria. Abeg, wan come that Nigeria. So you no lie. I bet you we go see you feature anybody anytime soon. For the album, or now for you? For the album, wey I dey work on, so, okay. You know, by God's grace, people dey inside. I go feature Egbon Egbon people for the album. Okay. I too believe you. I too believe you. Abeg, once again, me give your fans your Twitter. How they take reach you? Give them so they follow you back to back like this. Okay, my fans, una too much. Una, they dey call una fans, me I dey call una super fans. Una too much. Una too basky. I dey thank una for all una support, you know, for my career. Una too much. God bless una. I no go ever let una down. See, if you wan follow me, follow me for Instagram at Humble Smith, ending with S. Ending with S. No go follow fake people o. Yes, so for my Instagram, I dey verified. You go see that blue good, you know, just follow me. Then for Twitter, follow me at Humble Smith, ending with S. Snapchat, Humble Smith, ending with S. Facebook, Humble Smith, no S. God bless you. Make una keep on dey support Honourable Smith brand o, dey support Entice Entertainment. God bless you. Thank you. Okay, but I say we still get like 1 minute. Do we have 1 minute? Now, Humble, I bet three things about you we don't know. Three things. No tell me say you slim, because we know say Humble na the people wey don hammer. He never still add weight. Humble dey chop money, he never still add. I dey talk am say why? Because there's some artists when even MI sef talk am say, "Vero, when I hammer, oh boy, I come dey add o." But him, you never add. You dey exercise. You dey say, mm. You wan like say money, you wan say money never enter so. If I hear, money don enter, jo. Yeah, but three things about you, oh, no, no. And I like myself the way I dey, you know, understand? Okay. Three things. Yes. Ah, wetin go be three? They don almost know everything, no. Ah, we no know. You sabi cook? Wetin dey hide? You sabi cook? We no know that. They don't know that one. They don't know that one. I dey cook well, oh. You dey cook? My mama train me well for that part. Oh boy. I sabi cook. Maybe una no know. Yeah. But I sabi cook. The second thing, I be altar boy before. I know say una no know that one. Yeah, for Catholic Church. I be mass servant before. Wow. Wow, okay. I know say maybe they no go know say I be Catholic. Okay. You know, I dey go Catholic church, you know. Wow, wow. But you sabi cook. So all the girls get in here. I sabi cook. Girls, people should come in. So no do shakara for me, you know. Humble, thank you so much. Thank you. Right now we're on Focus, focusing on Focus. Just focus, focus. Yeah. The video is out. Yeah. Go check out the video on YouTube. The video is dope. It was shot by Clarence Peters. And the song itself was produced by Mr. Dems. Make una dey support, dey go. Good music, good music, go no go ever die. Shey you know? Of course, na so. Surely for my own side here, we have to be definitely we dey jam the song because the song good. They request for the song. So what can we do if not play? Thank you so much. Humble, na here I go stop. Thank you so much. Let's stay focused. Let's stay focused while we focusly live. Abi. Thank you so much. WAP TV, the family entertainment channel.